Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah part terakhir pemasangan enjin Azia 1.0. Okey, block head sudah siap. Kita sudah ambil daripada engineering. Jadi ball nut pun sudah kita beli baru. Okey, beginilah keadaan blok enjin Azia ini ya teman-teman. Jadi kenapa saya bawa blok ini? Karena kita perlu proses honing ya, proses menghaluskan silinder blok ini. Okay. Jadi dia dipanggil proses honing lah. Jadi proses honing ini kita mengekalkan piston standard size, jadi tidak payah risaulah. Okay. Masih menggunakan piston yang sama. Okey, beginilah keadaan blok setelah saya lekatkan di enjin stand. Jadi sekarang ini kita proses pemasangan oil jet. Ada 3 biji ya teman-teman. Oil jet ini penting untuk setiap enjin yang menggunakan oil jet, kerana sekiranya kita terlupa pasang ataupun tidak pasang oil jet ini, okay, minyak tidak sampai ke piston, jadi akan menyebabkan piston jam. Okay, saya menggunakan special tools, impact Allen key, okay, untuk menguatkan ball nut oil jet ya teman-teman. Okey, seterusnya kita akan masuk kepada pemasangan main bearing ya teman-teman. Okey, untuk makluman kamu, main bearing Azia 1.0 ini sama dengan enjin Beza 1.0 ya. Okey, untuk pemasangan main bearing ia sangat mudah ya teman-teman. Okey. Untuk main bearing kereta Azia ini kita mengekalkan standard size ya teman-teman. Okey. Jadi Beza dan Azia dia sama. Okey. Kita akan letakkan ataupun kita akan sapu di bahagian permukaan ini. Kita akan sapukan minyak. Okey. Dan kita akan ratakanlah sebelum kita memasang main bearing tersebut. Okey, kita cuma ratakan seperti ini. Sebelum tu saya minta maaf, minta ampun kerana video ini menjadi kecil. Okey. Kerana video yang saya ambil ini menggunakan telefon yang berbeza ya teman-teman. Okey, jadi ini adalah keadaan main bearing yang baru. Okey. Jadi dua bahagian ini berbeza. Satu ada 2 lubang dan satu tiada. Okey, ini untuk makluman kamu, dia akan duduk di bahagian atas lah. Okey. Jadi bahagian enjin ini saya terbalikkan. Jadi bahagian atas tu adalah yang menuju ke bawah. Okey. Jadi yang ada lubang parit dan ada 2 biji lubang, itu bahagian atas ya, dan ini di bahagian cap bawah. Okey, sudah selesai kita pemasangan main bearing. Jadi kita kena cek lah, pastikan semua kedudukan dia tu dia sekata lah teman-teman. Di bahagian ini dia sama, dia tak ada lebih, tak ada kurang. Okey. Ada 4 jenis semuanya. Okey, sebelum kita meletakkan crankshaft, kita perlu melakukan proses yang sama, iaitu kita letakkan ataupun kita akan sapu minyak. Sebelum itu kita akan pasang bearing bahagian tengah, iaitu washer.
Oke, kalau dekat sini kita panggil dia wasir lah, wasir bahagian tengah. Oke, kita sudah siap pasang, pastikan kedudukan dia betul ya teman-teman. Oke, selepas itu kita akan mengulangi proses yang sama, meletakkan minyak di setiap main bearing lah, oke, di atas permukaan main bearing. Oke, kita letakkan minyak, kita akan sapu seperti ini ya teman-teman. Oke, sebelum itu saya minta ampun, minta maaf sekiranya ada yang saya tersalah sebut ataupun tersalah cakap. Saya minta maaf ya teman-teman. Oke, crankshaft telah kita letakkan di bahagian sini. Jadi kita mengulangi proses yang sama, yaitu kita meletakkan minyak di bahagian crankshaft ini. Oke, sebelum terlupa saya akan review selepas ini crankshaft yang telah siap diambil di engineering. Oke, bahagian cap main bearing ini kita perlu letakkan minyak ya teman-teman, seperti ini. Oke, inilah dia crankshaft yang telah siap saya ambil daripada engineering. Jadi ini kita melakukan proses menghaluskan Oke, di bahagian belakang nih flywheel. Di sini ada satu oil seal. Jadi oil seal dia telah makan bagian ini. Jadi kita terpaksa minta bikin di engineering lah, kasih masuk dia yang standard size. Oke. Jadi bahagian kesemua bahagian crankshaft ini, oke, saya minta haluskan dia lah. Bagian depan nose ini juga saya minta haluskan lah di bagian engineering. Sekali jalan ya teman-teman. Oke. Jadi semua di bahagian yang ada bertanda biru ataupun grease, kita sudah melakukan proses menghaluskan di engineering ya teman-teman. Oke, seterusnya kita ke pemasangan cap main bearing. Oke, untuk cap main bearing engine ataupun crankshaft Pro 2 Asia ini dia ada 4 ya teman-teman, 4 cap semuanya. Jadi untuk proses install ataupun pemasangan ball nut, kita lakukan proses menggunakan tangan, mengetatkan menggunakan tangan. Kita melakukan proses pemasangan dia selang seli ya teman-teman, ataupun proses zigzag kita pakailah. Kita kunci ataupun kuatkan dia daripada dalam ke luar. Kalau untuk buka crankshaft ini, kita perlu buka dia dari luar ke dalam ya teman-teman. Oke, kita akan menggunakan special tools, yaitu torque wrench yang mempunyai sukatan dia tersendiri ya teman-teman. Saya akan tunjukkan di sini. Kalau Anda boleh nampak, kita mengikut buku manual book yang ada di sini. Kita boleh rujuk di sinilah sekiranya tuan-tuan nampak berapa kekuatan torque wrench dia. Oke, di sini kalau tuan-tuan nampak ada bacaan dia. Oke, selepas ini saya akan tunjukkan inilah dia punya bacaan ataupun sukatan torque wrench ya teman-teman. Oke, untuk ikat engine, step engine, kita menggunakan torque wrench ya teman-teman. Kita tidak boleh menggunakan kekuatan tangan tanpa menggunakan kekuatan yang betul. Kadang-kadang kita penat, lain cara tarikan dia. Oke, kadang-kadang kita bertenaga, terkuat, itu yang menyebabkan balancing untuk mengikat skru itu tidak sekata. Jadi dengan adanya tools yang sebegini,
kita tidak keraguan lagi. Jadi kita customer kita buat mengikut orang bilang manual book yang ada dalam buku tersebut lah. Okay. Jadi kalau tuan-tuan nampak tadi saya kunci ball nut ini dari dalam keluar, ya. Kalau untuk proses membuka dari luar ke dalam. Oke, tengok dengan lancar dia berpusing ya teman-teman. Oke, seterusnya kita ke proses pemasangan piston. Oke, untuk pemasangan piston ini, oke, saya tidak tunjukkan dengan lebih details karena kalau saya tunjukkan lebih details, video ini amat panjang. Jadi saya akan kongsikan serba sedikit ya teman-teman. Nanti maybe next time saya akan buat satu video khas hanya untuk pemasangan piston ring. Oke, kalau boleh lihat piston ring di sini ada 3 ring ya, bagian top, oke, bagian yang second ataupun yang kedua, dan yang terakhir adalah oil lah teman-teman. Oke, untuk melemahan kamu piston ring untuk oil dia ada 2 jenis ya. Satu dia ada spring, oke, spring bulat, dan satu lagi dia ada seperti spring juga, cuma dia tidak bulat lah. Oke, jadi untuk proses pemasangan piston ini dia perlu ketelitian ya teman-teman. Oke, dan sudut dia tidak sama. Oke, dia mesti pemasangan dia kalau sebelah di sini dia perlukan sudut 90 degree, dia berlawan ya teman-teman. Di ujung piston itu dia akan orang bilang berlawanan, dia tidak boleh sama. Kalau dia sama laluan dia punya parit sama, berarti kita akan apabila kita pasang ini piston dia akan mengalami low compression. Jadi kalau low compression kita start banyak kali pun memang enjin tidak akan hidup. Oke. Oke, ini sebab sedikit saya tunjukkan. Minta maaf sekiranya video ini tidak berapa details tentang pemasangan piston ring. Nanti next time saya akan buat dengan lebih details ya teman-teman. Oke, untuk pemasangan piston ring ni, oke, kamu boleh nampak di sana dia perlukan kesabaran ya teman-teman. Oke, kita kena tarik dan pelan-pelan supaya piston ring ini tidak patah. Kita tidak boleh orang bilang tarik sembarangan ataupun masukkan sembarangan. Ia boleh mencalarkan piston tersebut. Oke. Jadi kita akan masukkan dengan teliti supaya tidak masalah. Oke, seterusnya kita akan melakukan proses memasukkan piston ring ke silinder blok. Oke, ini dia menggunakan special tools. Oke, seperti ini. Jadi untuk pemasangan piston ke silinder saya tidak tunjukkan di sini. Saya tunjukkan video ini tidak cukup setengah jam teman-teman. Dia mungkin mau sejam ataupun sejam lebih. Oke, sekarang kita kepada proses pemasangan cap conrod. Oke. Untuk makluman kamu, conrod ini juga ada bearing. Oke. Tapi saya tidak sempat ataupun tidak masukkan dalam video kali ini sebab
Itulah seperti saya katakan tadi, kalau saya ambil dari A to Z tidak akan cukup dalam setengah jam. Okey, ini adalah full set gasket untuk Asia. Okey, kita akan pasang head gasket dan kita akan masuk head ke silinder bloknya teman-teman. Okey, ini adalah head gasket. Kita spray menggunakan spray cooper seperti ini. Okey, boleh nampak untuk teman-teman kamu, spray cooper ini biasanya boleh digunakan head gasket carbon ya teman-teman, boleh juga pakailah. Okey, ini adalah cara mengikat ball nut head gasket ya teman-teman. Okey, jadi head telah kita pasang. Jadi untuk teman-teman kamu, ball nut untuk head ini dia menggunakan Allen key ya, Allen key ball nut. Jadi kena hati-hati ya teman-teman. Okey, setelah head dipasang, kita akan pasang camshaft untuk produk Asia dia menggunakan 2 camshaft ya teman-teman. Okey, di sini saya ingin share cara mengikat dia lah. Okey, sama juga seperti ikat crankshaft tadi. Okey, ikat ball nut crankshaft. Kita melakukan proses daripada mengetatkan skru ataupun nut daripada dalam keluar ya teman-teman. Okey, sama juga kita menggunakan torque wrench untuk menguatkan ataupun mengetatkan ball nut camshaft ini. Okey, perlu rujuk setiap enjin yang kita pasang, kita perlu rujuk dalam e-book dia lah. Okey, seterusnya kita pergi kepada pemasangan timing chain. Untuk makluman anda, okey, enjin Asia ini menggunakan timing chain Okey, jadi ini adalah timing chain set. Okey, sekiranya anda beli, semua ada dalam set ini. Okey, tensioner, rantai, dia punya cam puli, semua ada. Okey, jadi kita sudah set di TDC, top dead center. Okey, boleh nampak ada setiap titik atau point dia mesti ngam di bahagian tengah rantai ataupun chain yang ada berwarna emas ya teman-teman. Jadi selagi tidak ngam untuk point tersebut, titik tersebut, kita kena cari dia. Cari sampai dia ngam-ngam di bahagian tengah chain tersebut. Sudah siap, kita buat pemasangan cover. Seterusnya kita pergi ke bahagian bawah. Mikrofon telah saya pasang. Kita akan melakukan ataupun kita akan pasang oil pan teman-teman selepas ini. Enjin telah kita siap pasang. Part-part dan komponen enjin. Jadi dari semalam, jadi saya stop sampai di sana pemasangan oil pan. Saya tidak dapat share. Jadi pagi ini cuaca yang baik, kita mulakan
dengan pemasangan di bahagian luar enjin lah, komponen-komponen bagian luar seperti tabung exhaust, cover dan sebagainya lah. Seterusnya kita akan memasang. Seterusnya kita akan memasang oil seal bahagian crankshaft. Bahagian crankshaft dan camshaft serta bahagian belakang flywheel lah. Jadi kita sudah siap pasang di bagian ini, bahagian depan. Maafkan saya tadi untuk oil seal hanya 2 di belakang crankshaft dan depan crankshaft. Bagian atas cam dia tak ada oil seal lah. Jadi sekarang ini kita proses pemasangan cover head. Kita menggunakan special tools torque wrench seperti ini. Sebelum itu saya minta maaf sekali lagi sekiranya saya ada tersalah sebut, tersalah cakap. Mohon minta ampun ya teman-teman ataupun abang-abang otai di sana. Maklumlah saya ini budak baru belajar, tidak secampion abang-abang pemain kat luar lagi. Tapi dengan adanya sedikit ilmu ini, saya ingin share kepada semua orang agar dapat manfaatnya lah. Sama juga cara kita mengikat cover head ini. Kita mulakan daripada bahagian dalam, terus kita ke luar ya teman-teman, supaya lebih sekata lah. Lebih sekata cara ataupun kuncian ball nut tersebut. Ini adalah bahagian keseluruhan enjin yang telah dipasang, hampir 80% ya. Selepas ini kita akan turunkan, kita akan masukkan gearbox ya teman-teman. Kita jack menggunakan engine jack. Kita akan turunkan dan kita akan pasang oil seal di bahagian flywheel. Oil seal kita sudah pasang dan flywheel pun kita telah pasang. Di sekarang ini kita proses pemasangan gearbox dan seterusnya kita memasukkan ke dalam bodi engine ataupun bodi kereta teman-teman. Maafkan saya. Beginilah keadaan dia setelah engine dimasukkan. Ini adalah untuk makluman kamu, ini adalah one man show teman-teman. Jadi bahagian tabung, alternator apa semua kita sudah install dan plug kita kena pasang selepas ini, dan kita akan masukkan minyak dan kita akan proses pemasangan oil filter. Teman-teman. Sekarang kita kepada proses yang terakhir, yaitu kita servis, bukan servis, kita memasukkan minyak menggunakan minyak yang ditetapkan untuk setiap kereta lah. Engine telah ready untuk tes, ready to start. Jadi sebelum itu kita kena double check ya teman-teman, bahagian wiring soket-soket kereta kita kena double check ya, sudah dipasangkan semua, kena double check. Jadi sudah yakin, sudah pasang semuanya, kita boleh start lah. Di engine telah running sempurna. Jadi untuk job kali ini alhamdulillah berjaya dan sekali jalan. Jadi kita jumpa di perkongsian yang akan datang. Terima kasih.
dengan sudi menonton video ini. Assalamualaikum.